tükk aega see kanal videot pannud, nagu arvata hästi kõik aru on saanud juba, aga nüüd ma siis teen video. See ei ole küll vlog, sest mul on päris palju teha iga päev, aga see on siis end teist üles kutsuda jälle. Nagu te arvatavasti mäletate, siis mina, Carlos, Andres ja Jaagup shareisime kunagi ühte värki, kus me palusime teil saata meile video endast, kus te räägite oma hirmudest. Ja tundub, et inimesed hakkavad unustama seda, aga meil oleks ikka vaja neid. Ja siin mõtlesingi, et ma tuletan teile lihtsalt meelde, et vajutage lihtsalt sellele linkile siia ja mingi vaatake see video uuesti läbi. Ja siis lihtsalt võtke kaamera kätte või telefon, võtke see telefon kätte ja filmige ennast ja rääkige ära, mis on sinu hirmud või teie kõik hirmud seal. Ja ainult teie ei pea seda filmima, te võite jagada, rääkida kõigi oma sõpradega lihtsalt ja võite oma vanematel küsida, et las kas või teie vanemad filmigu ja rääkigu oma hirmudest nagu ükskõik, kes nagu kui noor või kui vana vanuse pole mitte mingisugust vahet. Lihtsalt peas, et räägite kaamerale, mida te kardate ja et te filmiksite niimoodi külgepidi, mitte telefoniga niimoodi. Aga kui on kaamera, siis kaamera ikka filmitakse nagu kaamera ikka. See oligi see, mis praegu end rääkida tahtsin ja ma nagu tõsiselt palun ja loodan, et te lähete sinna linkile, mis ma panen ka siin alla ja saatke Carlosele võimalikult palju neid videoid ja siis me paneme kokku ja tuleb üks suur väge asi kokku sellest. Ja küsimus oli siis, mida mina kardan? Vastake sellele küsimusele. See ei pea, te ei pea väga pikk video tulema, te ei pea ennast tükka aegu tutvustama. Lihtsalt, tere, ma olen Gregor ja ma kardan seda. Ja ratuke räägid võibolla miks ja ei noh, see suhtes mida asjalikum teks seda parem on, aga lihtsalt normi selge äälega ja tuleb. Ja laske kõigil filmida, ükskõik kui vana või noorda ka ei oleks. Ja see oli kõik, mis praegu rääkida, et siin ütlen uuesti, minge vaadake uuesti kõik ära ja nagu palun, me niimoodi vajame teie toetust. Sest see video sõltubki ainult teist. See suhtes me võime seal kokku panna ju, aga kui keegi videoid ei saada, siis ma ei ütle, et meil ei oleks saletud. Jaa, meil on saletud küll, aga nagu me saame teha üks korraliku pika video ja selleks on veel päris palju. Ja saadke lihtsalt. Pidage meeles, kui vägevad te kõik seal olete ja kui kaunid ja kõik ja kui erilised ja kõik te seal olete. Ja näeme juba järgmises. Ma küll ei tea, mille järgmise vlogi teen või main channelile järgmise video teen, aga jälgige ja näeme varsti. Olge mõeldud, tšau!